Kandidatu Kadetes foun PNTL tinan 2025, na'in 700 resin partisipa teste kulturál iha Baucau. Delegadu Prezidente Júri husi Sekretáriu Nasionál hamutuk ho ekipa PNTL Munisípiu Baucau fó teste kulturál ka ezame eskrita ba kandidatu Kadetes foun hamutuk 764 iha Eskola Sekundáriu Jerál númeru 2 Vila Nova Baucau, enkuantu na'in 14 la tuir ezame eskrita tanba la marka prezensa. Segundu Komandante Munisípiu Baucau, Superintendente Asistente Polísia Fácio de Jesus Lima hateten, iha prosesu provas kulturál ba Kadetes foun ne'e, parte fiskalizadór na'in rua maka akompaña to'o remata. Bainhira iha prosesu ezame nia laran mak kandidatu sira komete irregularidade, parte komisaun sei elimina kedas husi teste kulturál ne'e. Segundu komandante ne'e husu ba kandidatu sira ne'ebé partisipa ona iha ezame kulturál ne'e, kontinua prepara an ho didi'ak hodi partisipa iha teste fíziku bainhira liu iha teste kulturál. Kandidatu sira ne'ebé tuir hela ezame kulturál ida-ne'e mak ne'e. Rezultadu ne'e mai husi imi an rasik. Atu pasa la pasa ne'e resposta mai husi imi. Tan ida-ne'e maka karik lakon, la'ós lakon ida. Tempu mak seidauk. Sei iha tan tempu sira seluk. Ne'ebé ita hein, labele lakon ne'ebé hanesan halo fali problema ka. Ou deskontente, depois agora daudaun luta ba servisu ruma ka atividade ruma ita la kontinua, labele. Maibé simu ho pasiénsia, simu ho domin, tanba rezultadu ne'e mai husi imi rasik. Reprezentante kandidatu Kadetes foun sira sente kontente tebes partisipa iha teste kulturál ne'e, tanba teste la'o ho di'ak no seguru, tanba ne'e kandidatu husu ba komisaun rekrutamentu atu labele hamosu sistema familiarizmu iha prosesu ne'e nia laran, hodi bele hetan rezultadu ida ne'ebé mak justu. Ohin loron, ha'u sente kontente no orgullu tebes ba sesaun teste kulturál ida-ne'e. No espera katak ha'u liu iha sesaun teste kulturál ida-ne'e. No ha'u rekomenda ba komisaun sira hodi nune'e labele mosu sistema familiarizmu. Ha'u sente hanesan kontente no resposta ho di'ak no sira fó be si ezame mai ne'e ho di'ak no sira haruka ami nonook no ami presa ho kontente. Matéria ne'ebé mak fó teste ba kandidatu sira hamutuk postus 50, kompostu husi matéria Tetun, Portugés, Istória, Jeografia, Matemátika no Konstituisaun RDTL. Tuir observasaun jornalista iha terrenu nota katak, situasaun jerál hahú ezame to'o remata la'o ho di'ak, tanba hetan seguransa husi membru PNTL Munisípiu Baucau no Batallaun Orden Públiku. Feliciano Venâncio Belo, GMN.